Waishilizi watukufu waheze mbawa za matangazo zilio hundani ne zilio pvondze, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa, na salamu ho dju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Ntosa na salam ho dju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Kabla ya raredja kaya ribuwa ye taarifa habari yahatru yaheze habari zahatru za Komori, ndo humbeshiani message muhimu ya hukaya tsihisa mimi Ibrahima Inusa tsidjitowa harumwa wo ujinsia, bimaana harumwa wo uraiya wa uka mimi Mwikoni. Tsidjitowa randzi lelo kirasmi ya uka mimi tsi mwana Mwikoni. Tsizalwa Raya, mahalani hwambwao ndo Nkotsoni, Raya. Yo ndo mahalani nazalishania. Yo ndo mahalani yapvaha nidjihisiyo ya uka iladhimu ike mimi tsizalwa iho. Tsizalwa Raya, iho ndo Nkotsoni, iho djumwa ze alama zahe bahari yahatru. Iho ndo mahalani mimi nazalishania. Hatru ndiho Raya. Ntsi Mwitsandraya, ntsi Mwikoni. Randzi lo usiku wa leo inu, namtriye harumwa etarehi ya ukaya ntsi mwana Mwikoni tsena, wala ntsi mwana Mwitsandraya tsena. No ridje riwone. Ngami mwana Mraya, tsi msafarini, mwana Mraya. Iho hule ndo barini. Mwana Mraya. Odo hatru. Nidje niwonese ndrongoo zidjoka ubadiliha, ika tsamba mimi ohatru Raya. Mi tsi Mwikoni, mi tsi Mwitsandraya. Nidje niwonese ndrongoo zidjoka ubadiliha. Nono, toujours ngutsodjoka Nono. Nono Mraya, Nono Mraya. Sha ye Nono. Ndo pvo udjoka unibadili. Itsike mi Nono. Kapvatsi, ndo udjoka unibadili. Tsi mpaka itsoka nizalwa Ikoni. Tsi mpaka itsoka tsizalwa Moroni. Tsi mpaka itsoka tsizalwa Itsandraya. Ngenike mi mndru. Tsi mpaka. Tsi mpaka nitsoka tsizalwa Ikoni, hau ike tsizalwa Moroni, hau tsizalwa Itsandraya, ngeike mi mndru. Mimi Nono. Ra mndru handza, ra kadjandza, mimi Nono. Kozidjoka ubadiliha ika tsamba mimi Mraya. Mi Mraya. Mi Mraya. Nariwonese ndrongoo zidjoka udjiri. Eka ngamdjoka ubadiliha. Nono toujours ye nde mze. Reka hazalwa Raya. Reka hazalwa safarini. Yeye Nono. Kapvatsi zidjoka ubadiliha hosoni mwa Nono. Reka tsamba mimi msafarini, mi Nono. Reka tsamba mimi Mwikoni, mimi Nono. Reka tsamba tsizalwa Raya, iho ndo hatru, mimi Nono. Nono est toujours Nono, Nono restera toujours Nono. Kapvatsi zidjoka ubadiliha harumwa le suala lilo. Uraiya wahangu huka mimi, mi msafarini, hau mimi Mwikoni, hau mimi Moroni, yo tsi nde ifanyao mndru ndrongoo. E ifanyao mndru ndrongoo, nde mwanadamu waye, waye, waye. Ezitrendwa zahahe. Izo nde zimfanyao ndrongoo. Washilizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo mwakantsi ha udunga e shabakati la internet. Wangalizi watukufu wahe site nkuu yahatru ya habari za Komori. Omuhima udja, omuhima wa Komori. Karina udjo hamba ukaya mawakala wahe ntsi yahatru. wakantsi harumwa wo muhima wahe opération Mbushu. Kawo sirikali ya Emmanuel Macron idjihudumu kabisa, idje itsimbe kufuru harumwa ye masiwa ya Komori. Ye adui wa mwando rimkabiliyo handani. Ye adui wa mwando rimkabiliyo handani. Nde mwanadamu udjo subuti ya paro ka urongowa pvo ntsi dju pvanu, hau harumwa ye dunia, ya subuti yambe uka ye Komori yo mwandzani wahe entsi ya Farantsa. Wo ndo adui wa mwando wahatru. Ngarambao, ye Komori, ye Komori, ye adui wa mwando wahayo nde Farantsa. E mndru usubuti, e mndru usubuti pvo ntsi dju pvanu, hau udjo paro djo subuti pvo ntsi dju pvanu, hadja na le kalima la uka e Farantsa yo mwandzani mwe Komori, lo purunku nano wa mzaya ilo purunku. Nano wa mzaya yao mapurunku. E mndru udjo subuti pvo ntsi dju pvanu, mwana Mkomori, wa usubuti yambe uka e Farantsa wo wandzani wahe Komori, hau ye Komori yo mwandzani wahe ntsi ya Farantsa. E mndru udjo subuti ye lugha iyo haitekeleza tsena pvo ntsi dju pvanu, ilo purunku nano wa mzaya yao mapurunku. Wao tsi wa Komori. Ngarambao ye adui wa mwando ramkabili pvanu apvaha riwano naye, nde sirikali ya Farantsa wao ndawo rawakabili handani. Nasi riwakabili ndro. Ha ushukuriya ye sirikali ya Raisi Azali Assoumani. Lazima nitose. Hauka enge kwadjadunga ze fikira za mwiso zahatru za usubuti rikabili ye Farantsa, rambe uka e Mkomori ulo Maore kana udjo ubaliwa yapvahiziwa kamkate yadje hunu masiwani. Rionesane ze fikira zontsi pia za lazimu rihime. Riduzuwe ye sirikali ya Farantsa uhusu ye siasa yahe opération Mbushu. Ramba hindri, naribaye, naritelakile ye mipaka ya Komori. E mipaka ya Komori, bimaana nde ze frontières, narizibaye, ritsibuliye e mwana Mkomori ulo Maore, apvahiziwa kamkate, hudja hunu masiwani. Alhamdulillah. Min fadlillah. Sirikali ya Raisi Azali mkubali e fikira iyo. Muhimi madari madari. Muhimi madari madari. Nyi ndo mwaredjeza dingoni ye opération Mbushu, nde fikira ya uziya ze frontières zahatru. Ya uka kapvatsi mwana Mkomori udjo pvahiziwa kamkate abaliwa yadje hunu masiwani. Bravo, sirikali. Bravo, sirikali, parce que iyo, e solution iyo, iyo nde yatsongeza e sirikali ya Farantsa wadingiriha. Ze armada zahe sirikali ya Farantsa, wadjusa hata avion zatimizi ntsanu, hwenda sita, zapvahiza majeshi, magendarme na mapolisi, na munitions, na logistique, na zana za udja wadje wakabili le siwa la Komori la Maore. Walitsweze nguo, wause e Maore, waidanganye, wadanganye no Wakomori walio Maore. E fikira yahatru, mwaipvahariliya nyinyi sirikali ya Raisi Azali. Iyo nde yaredjeza ye opération Mbushu dingoni. Yala mafitsi za mferi za tribunal ya Mtsamdu. Zila, c'est le médecin après la mort. Zila ndapvo warabuwa ya ukaya riwa mettre dos au mur. Zila nde zatsongeza wakaudja zila prétexte. Wakaudja wazitiyo kari, ngwashitakiyo. Ye préfet Maore, yanikwa ye amri ne sirikali ya Farantsa, ye fikira yahe opération Mbushu yakubaliwa ne mawakala wa Farantsa à l'Assemblée nationale française, wakubali uka ngwadjo wafanye opération Mbushu. Wangaje ze budget zila zontsi pia, kwadjadjo dja à la dernière minute, hari mna kartasi wa tribunal ya Mamoudzou, yadjoka uredjeza dingoni ye opération Mbushu, yaredjeza dingoni ye opération Mbushu. Nde sirikali ya Komori, ya Raisi Azali Assoumani. Bravo! Bravo! Ngarihuambiyao zindji za lazimu zibadili, Mheshimiwa Raisi Azali. Ngarihuambiyao zindji sisi, shabakati la internet ya, za lazimu ubadili, ulekeze sirikali yaho, ulekeze omwendo wahe ntsi. Ezindji wahazo ngozikubali, ezindji yahazo kutsuzikubali. Ezindji zahazo ngozikubali, ezindji zahazo kutsuzikubali. Apvo pvo tsi umani, hauka we nde raisi wahe daula. Lakini lazima ridje rihufereshe. Lazima ridje rihufereshe. Hukaya leo ngawe raisi wahe daula ya Komori, raisi wa Umoja wa Afrika, pvanu ndo pvahanu ya lazimu rizingare sirikali ya Farantsa. Pvanu ndo pvahanu ya lazimu rizingare sirikali ya Farantsa, ridjuwe rihadisi ndro. Riandzane haza kweli, hau ridje rimane haza kweli. Opvahanu nda pvanu. Kapvatsi pvahanu pvwasi udjuwa. Riandzane haza kweli ndasi na Wafarantsa, hau kapvanu ngarimanao. Yo nde mana nredjezao. Imna haramu wa haramaini. Imna haramu wa haramaini. Mkomori, pvontsi dju pvanu. Hau pvondze udjo subuti. Hadja na ifrazi inu ya ukaya e Farantsa ndo mwandzani wahe Komori. Lo purunku. Tsena yulo purunku lazalwa ni mapurunku. Yo ngamredjezo ha mara ya waza. Hauka pvanu rihimi. Shadjari, rihimi, ngariwanao. Pvanu wananyasi walio harumwa lesiwa la Komori la Maore. Kwadjalala wahime namna inu. Ngwawanao ndawo na imagendarme wa Shifarantsa. Ngwawanao ndawo na imapolisi wa Shifarantsa. Pvanu ngasi harumwa nkodo. Donc, mdru atsifanye mzaha. Harumwa ze ndrongoo zinu. Rigabili nkodo. Nkodo ilo ndziro. Wananyasi ngwaulwawao harumwa lesiwa la Komori la Maore. No wazungu. Si karina uwa mzungu hunu. Hawonesa ustaarabu hatru ne imani hatru. Karina uwa mzungu hunu, wala karina udumiza mzungu hunu hadharau. Ngarandzo ridumize ye mzungu harumwa ndzia za diplomasi. Rimfungie le paquet balozi ulio Moroni. Rimbahize kamkate rimbe ohao. Ili ridjuwe rihadisi. Ili ridjuwe rikentsi rihadisi hauka, o mahadisi hatru ndasi nao, ndasi no Wafarantsa. Au préalable, au préalable. E visa Balladur, nge lazimu wo ilevé warandzi tolo. E bon, c'est la résolution de notre Assemblée nationale. C'est la résolution de la honte. Hoka ezidjiriyo leo ngasina mezi mili ragabili ye nkodo inu riwanao, parce que inu guerre médiatique. Zimbawa za matangazo zahe ntsi inu ndo zagabiliziwa nawo enkodo inu. Shabakati la internet ya ne Facebook FM ndo wagabili enkodo inu wayiwanao. Radja rahimiliwa apvaha ne ze comité Maore, ne ze comité de sages zahima na djau na djau. Nge sirikali yadja yahima ndro. Sho ndo shatsongeza sirikali yahima ndro. Ndapvo sisi matangazo rahima ndro. Hauka rihimi ndro, uka rihima nayi. Yapvo lazima rambiye mawakala wahe ntsi yahatru, ka zila tsi ndizo rakauzilinda. Tsi ndo kari, ngaruhambiyao, ngarutafadhwaliyo raisi wahe daula, mwende mwandje mahadisini, dawu ne raisi wahe daula Mfarantsa. C'est petit. Une résolution vraiment, vraiment maigre et de la honte. C'est une résolution de la honte. Zo tsi ndizo rakahomlindani. C'est de la popote, ce que vous dites. C'est de la popote, ce que vous dites, mes chers députés. C'est de la honte. Yenge siku wonesa uka hama nganyi mapopote, hama nganyi mapopote. Mapopote wa Raisi Azali. Na nyinyi tsi mapopote wa Raisi Azali. Kedja lazimu mke mapopote wa Raisi Azali. Ala kulli hali. Randzi 75 hata na leo, maha 47. Ndini ye sirikali ya paro dja pvanu, ya paro ziya mahadisi yahayo nda ine sirikali ya Farantsa. Ndi, namnambiye sirikali ya paro ziya, pvanu ngasina maha 47. Randzi rarenga ye istiklali ya politiki. Rasuparo kubali uhadisi ndasi na Wafarantsa. Eyo nde résolution mdjo mwitowe. C'est petit. Yo résolution ya mapopote. Yauka, hagaritsaho raisi wahe daula ubuwe mahadisi, ha haraka na una raisi Mfarantsa. Rika humlindani, mdube nkodoni, pvo riwanao. Pvanu sisi watrangazadji ngariwanao, ni sirikali ya Farantsa ngasina mezi mili pvanu. Shabakati la internet ya karidja tiya gant, karutsu tiya gant. Pourquoi mdjo mtiye gant, wakati kawe nkodo ya ngala? Pourquoi nyinyi mapopote wa mustadrani ngamdjo mtiye gant pvanu apvaha? Wantsi pvahanu wa utiya gant. E sirikali ya Komori, ze sirikali za Komori zapvira pvanu zontsi piya, kapvatsi usiku za paro ziya mahadisi ndasi na Ifarantsa. Ngaridjo uka harumwa mahadisi ya namna inu hata, wahima warisimba ukufuru, wauwao wananyasi walio harumwa lesiwa la Komori la Maore. Wawaremao, wawanao, wananyasi wahima wawanao, ngamdjo muhime mdo faria. Mahadisi ndi, narirompe, narikutuwe. Ye mahadisi ya kidiplomasia hatru, ndasi na ye sirikali ya Farantsa, iyo nde résolution raka uilinda, uka ngamdjo ka udja mwitowe. Sha, Raisi Azali wo mwandzani wa Macron randzi hale. Kwani wadjuwa uka wo uhadisi. Wo uonana imo mabarani iho uhadisi. Yapvo iyo nde résolution raka umlinda nini yo. Yo nde mana nasubuti namwambiyani randzi hale, randzi mwavote wa nyinyi mawakala wa Mustadran Abdu. Namba ukao mdru wahangu, tsina utiya harumwa le djumba la mawakala, hauka tsirambuwa. Ndjadjitsa. Apvo narenge décision namba katsina undjiya harumwa le djumba la mawakala ndje nifanye hazi ya matangazo. Parce que tsirambuwa uka ye matangazo, yao ngalazimu yake pvahanu pvwadjo uka kweli, sha tsi pvahanu pvwadjo uka ndrabo. Sisi ngaridjo uhimiliya mawakala ikao warumwa saya ha madjembe. Ha madjembe wao ndo mawakala ridjo uka sinao. Sha karina uhimiliya mawakala warumwa saya ha lamu za lapitali El Maarouf na dja. Madjembe, waona ye madjembe yaho wandru wakaudja wawarume saya. Wao ndo wandru ridjo uhima ndasi nao. Kapvatsi za matsatsaliyano. Kapvatsi za matsatsaliyano pvahanu pvanu. Maître Ibrahim Ali Mzimba, wo leo nge mhuu wahe opposition leo. Hatrendeya ye opposition leo. Ndo wi diligente harumwa ustaarabu na sharia na djau na djau. Mwisha izo yadja hamba. Pour la première fois, mwana mkomori yasubuti yarongowe lugha Ibrahim Ali Mzimba yadja yaiteme. Ze ntsu mbili zinu. Pour la première fois dans l'histoire, mwana mkomori yasubuti yadja hima. Yadja yahima yasubuti. Yanika haki wa Maore, neze référendum za ndrabo wadjinikao nizo. Yauka hari ri respecte e droit, ri respecte e choix yaho wa Maore, neze référendum. C'est lamentable, c'est très lamentable. Uka wo dhwamana mhuu yaka waziri waheze habari zo pvondze, yaani kwa waziri waheze habari zo pvondze harumwa entsi inu, Maître Ibrahim Ali Mzimba. Riulendze uvundziha pvo raulendza. Riulendze uvundziha. Wakomori, pvanu ridja pvanu leo harumwa ndrongoo zindji. Radja rizikabili. Sha ngarandisawo le suala uka ngarihisiyo ya uka Raisi Azali ye dira yaheze voti za 2024. Ye dira nge mtrawao. Ye dira imtrawa, sha ndapvo pvwatso opposition. Ye dira itrawa itraliya Azali. Hauka mana namba ye dira itraliya Azali. Enge pvanu ngapvo opposition ya kweli, 2024, Raisi Azali kadjadjo ona ushindzi. Kadjadjo hundra ushindzi. Hauka ngena sirikali ilo na maha mili pvanu, ikawo sirikali iyo idémissionner. Kaitsi harumwa ze hazi zahe marainya wa Komori. Ye ntsi ngedjendao. E sirikali ya mwandzo nambe uka e sirikali ya Raisi Azali ye dira. Ye dira yaheze voti za 2024. Yimlatsa. Ntsuamini uka Raisi Azali ngena fikira mimi ya utsaha yadje yake candidat 2024. Parce que enge Raisi Azali ngwandzo yadje yake candidat 2024, wallahi kadjadjo baki nda ine sirikali ya ushi. Yinu yalo nayo ngasina maha mili pvanu. Kadjadjo kana sirikali yinu. Sirikali ikao hata e waziri wahe mali. E waziri wahe mali kana usubuti umbali yaonda ho mdjini hao Mbeni. Wo mswiba. Sirikali ikao hata e waziri wahe mali wahe sirikali iyo kana udjwa udungana ne raisi wahe daula hwenda ho mdjini hao Mbeni. Sirikali ikao e waziri wahe mali omdji yazaliwa, wasubuti wamtra mro, kapvatsi nduhuze hau mkaribu mwahe, yasubuti yahima, yamba, rikoza ezitrendwa zinu. Ndamamiche, ndamamiche, ndamihamiche. Mi nde mndru nasubuti nahima, nakoza, namkoziza, na mimi tsi Mbeni, namkoziza, na mi tsi nduhuzahe, namkoziza, harumwa ze ndrongoo zontsi piya ndamamiche. Yeka na nduhuze, yeka na mwandzani, Mbeni. Ye waziri wahe mali. Randzi pvala hata na leo, yaani, Rais Azali katsushindo hima, yahima harimwa entsi ya Mahame. Yo nukutwa handani. Nukutwa ya pvili ya kisiasa. E waziri wahe ankiba. Osuku Azali yakaenda ho mdjini Ntsudjini, o mdji wa Ntsudjini udjuha wanu hapia. Wanu hapia, wende ukauswalia ye djumwa harimwa emidji ya zingiza e Ntsudjini. Waka obligé warotolwa amri ndjiye kandani, e masoroda wa kandani wende warengwa, wavaziwa nkandu na makoti, wadje wandjiye harimwa msihiri wa djumwa wa Ntsudjini. Hudu mahalani hahe waziri wahe ankiba. Hudu mdjini hahe waziri wahe ankiba. Eyaho Rais Azali, ala kulli hali ngaridjo rafanye mahamili, wene sirikali iyo, kudjuka urambia ukaya, ngo hudumu nyi tsaguzi za 2024, za ukaya, wewe udje uke candidat wahe e mouvance présidentielle. Non, non. Ngapvo ndrongoo zitsokole. Isho nde shasababisha wadjau. Techniquement. Techniquement riredjeyi iyo tsena. Mawaziri wanu wo waili. Hama kwadjaka pvanu ntsi dju wakati Sambi yadja pvanu yadja kauruma. Rais Azali hakaushililia, hakaufanya passation. Ndaye na Sambi, entsohole yahe marainya, entsohole yahe marainya, wakati Azali yakahuiheza en 2005, ika riali 50 hakauipveha riali 30. Basi hakaukaza riali 10 na argument ya ubuwa université. Ye hamla yadjiri pvo ntsi dju pvanu. Ye Moroni djuswa ikandza indoho Nkotsoni bahari ye pvo dju. E maraiya warawa, wamana tsena wamana, pvo ze riali 10 zakahwendjeziwa. Baba la Islam za Budungi haundri yange haka Farantsa, haka usoma hau. 2005. Hau haka ho Banque Centrale. E Ahmed Bazi haka ndahu. Haka ho Chambre de Commerce hau haka usoma haka pvondze. Yao masuala ya uzisa. Yao masuala ya uzisa. E mkanda nyo waili. Wakati entsohole Rais Azali yaka 50 yakauheza, 30 yakauheza, ze riali 10 hata sababu nde université. Rais Azali hasi pvontsi hakaufanya passation ndaye na Sambi. Hahantsi entsohole riali 30. Sambi hadja hakahuiheza, hakauaugmenter yafanye riali 80, haheza riali 20. Tsi riali 10 yafanya 70, riali 20, yaani 80 kilo ya ntsohole yahe maraiya. Zi! Parce que Sambi hakauoneha mtrume yangu haho mbinguni, yahadja. Wandru wadaza zi! O usiku ze riali 10 zakahwendjeziwa na argument ya uka zinu ngarendjezao zendelee université. Tsuhambia uka o mvarakata waka watrilwa harimwa entsi inu, manifestation ya 72 heures. 72 heures. Basi wandru wadjusiza, hari Maulana Sharifu, ministre de l'économie, hamba namrenge kilo, eni watsodjo shinda una Moroni ndo wahula djuni la ntsohole, no watsohula robo kilo ya ubu, wafanye ubu. Iyo ndo mharibati waka wadjusiswa pvanu, no Wangazidja, mahususu, ndo Wangazidja. Sambi hadja hafanya 80. Randzi ndo wakati Sambi hadja ya pvanu, yafanya riali 80 kilo ya ntsohole. Rili hata maha mitsanu ya kamili, kumria disauzi ho pareni. Yamba, pvanu Sambi ngoridhulumu, hauka urendjeza riali 20. Zi! Makati ya unda yao pvwayo, ridungu yapvo na mwaze randzi 2007. Ah, 2008, ndo wakati ntsohole yakauheziwa. 2008, enfin. Mana si andza rudo isheliya imadati. 2008, Sambi hakauheze ntsohole namwangaliye 2008 hata napva. Yo maha minga. 14 ans, maha 14. Ya kamili mkama. 2008 napvaha yo 14 ans. Entsohole ngiyo riali 80. Entsohole ngiyo riali 80. Epvanu wanu mawaziri wa mali, weyi waziri wa mali, weyi waziri wa ankiba. Ha namnadje? Maha 14, entsohole yahe maraiya ngiyo riali 80. Ridja harimwa baya la covid. Ntsole ngiyo riali 80 kilo. Rindjiya harumwa baya la Kenneth, ntsole ngiyo riali 80. Rindjiya harumwa problème ya transport harumwa ulemengu, ya triplewa, ya triplewa ye transport. Ntsole ngiyo riali 80. Ridja harumwa guerre ya Ukraine, na inflation yaheya harumwa entsi piya, harumwa edunia piya, hayina hindru shaka pvanu ntsi dju. Hayina hindru shaka pvanu ntsi dju. Hata kala Land Rover laka udofa riali 200, riali 400. Ani ndrovi minya ndrovi yaka kume yaka udofa 200, bahi ngiyo riali 400 minya ndrovi nda ila uyo uyo, minyo kume. Hayini, harumwa upande wahe ledima. Ezindru nde namna iyo, eshaka 200, shiheya ngisho 400. Ho malukani, ibiriti, randzi nazalwa hata na leo ngamina maha 53. Ndjaparo ishiya usi, pvwadja yezi pvanu ibiriti shaheya, ibiriti shotso farali 5. Ibiriti. Na pvo tsi shiono shika riali, ibiriti shika riali. Zalumeti, tsiono ifa riali. Tsiono ifa riali 2. Basi ngasina maha 20 pvanu, maha 20 pvanu, hwenda maha 25, ibiriti riali 5. Apvaha ibiriti ngisho riali 10. Bwandwa hulipvwa ndroni Mungu. Kapvatsi hindru pvanu ntsi dju shatsuheziwa. Nge pvanu wewe économiste dje bo Ahmed Bazi. Nge pvanu wewe, wewe, wewe bo mzabudu, banquier. Ipvanu banquier unu husomea ndahu. Ndahu urambiye mahalani wasomea, bo mzabu urambiye. Ye ndrazi hindri. Ye ndrazi hindri. Nge ntsohole ngamwandzao le shirika lahe ntsohole ya imara ya life lilale, life. Na mdjano ustaarabu hanyu rishiye ze fikira zanyu, rione ukaya pvanu nyi wandru mwasoma. Na mreleze, rielewe. Na mtowe problématique parce que le shirika lahe ntsohole ya imara ya ONICOR, ngali rouleo à perte. Ngali rouleo à perte. Hau mrambiyo mkataba mwaufanya Inde. Ndo mkataba mwaufanya Inde, ani ndo enda mwehule ntsohole. Ike hena mna yo riali 80 pendant 14 ans. Wakati ikao ye inflation yadjiri harumwa ulemengu kamili. Na harumwa entsi yahatru wandru ngwaonao uka ze ndru piya ziheya. Ema ne ntsohole yabaki pvala riali 80, riali 80, maha 14 hata dje leo. Na mreleze. Na mho créneau mweleze marainya. Mweleze sirikali. Mbuwe Azali she hitswa, parce que pvanu kamtsumtsangiya, il faut mbaliye nyuwa ili mbaliye valeur ajoutée ya fikira na ankili, mbuliye e sirikali bila mbuwe she hitswa sha rais wa edaula. Ani, ngarionao uka hama, ngamtsabuhao sabaka, ani police voleur. Hazi keitsuhudja he namna ya lazimu. Ika le shirika lahe ntsohole ya marainya lilala, lilala, wadjo ulilaza ndanyi, wadjo ulilaza ndanyi. Ema technicien wa ONICOR kwana udjua utunga ntsohole. Pakistan kwana udjua utunga markabu, transport. Kwana udjua utunga hata conteneur. Iyo ngandzao mkontsi wa fikira, e sirikali mroneso pvanu mwandzo mlipve. Entsi kaina udjua uke namna inu. Entsi kaina udjua uke he namna inu. Yaani, ritrendeziwa ni hadisi ya Alibaba. Hadisi ya Alibaba. Wana wa Komori zaidi ya miliari ya mapesa irengwa ni mashirika, ni zo magasin na matajiri wadja warenga ntsohole. Kamtsuzifanya ATD, mwabaliliya wandru wao mwatsaha ze mali izo. Nyinyi sirikali. Nganyinya, tsi dénoncer wandru warenga ze ntsohole yahe marainya. Ezo mwafanya hindri nyinyi mawaziri nyi waili? Eze fursa mwanikiwazo, kwa wandru matajiri walo ma identifié, walo na numéro d'identification fiscale, wandru warenge ntsohole yahe marainya. Zaidi ya miliari za mapesa zarengwa. Mwadjua mwarumia ze fursa zahe daula, mwarenga ye mapesa yao yaredjei. Mwayaredjeza harumwa ye daula. Mwayaredjeza harumwa le shirika. Hauka nyi ndo mlo na fursa. za usinye ATD. Hayini bahazazi yapvo yarenga mali. Msimbuliye harenge mali yahe le shirika la Ensole. Hende hadofanya ye biashara pvondze. Izi fursa izo, izo zahanyu. Sha à la dernière minute, mndru ngudjo udja ushoka, ngamdjo mafanye ATD mbaliliye le shirika, ze konti zahe le shirika lahe ntsohole yahe maranya. Yo nde solution. Sho wahiba ye ntsohole yahe maranya, wenda zao. Non, c'est pas possible. Quelle gestion des finances publiques ? Quelle économie ? Pvanu raisi Azali ngari, risa rilemewa. Hama utsoka urenga Ahmed Bazi bahaza ola ni Bazi. Hama utsoka urenga Mze Abudu bahaza ola ni Muhammad Shafiu. Iyo nde namna ya uruma ntsi. Sisi nde namna, isi namna uruma. Ntsi kayina udjwa henda, bahari wandru warumao, watsoka wana wa makabaila. Entsi ngarandzao mndru yaronese izo yafanyao, izo yafanyao. Ye lapitali El Maarouf, tsa ila ikantsi pvontsi. 12 milliards. 12 milliards, Said Ali Said Cheikhani. Ya udo mapesa. Ya rwawa ya hauntsanya. Randzi harumwa FMI, randzi harumwa Banque Mondiale, randzi ze ressources. Yazitsanganya zontsi pia. 12 milliards. Ngasina 2 ans randzi Cheikhani ya tsilila ye dhwamana yahe finance. Ye mapesa yahe lapitali udawo, lapitali ngaudawo. Namrabihi, ustaarabu hanyu ngonda hu. Nyi mwamba nyi ma économistes, nyi mwamba nyi ma banquiers, nyi madjao. Maha mili ya kamili sho Cheikhani ya hantsi 12 milliards. Nde yandisa waha lapitali la hata na leo. Pvo yaroha hata na leo kamdjaendjeza hata 50 000. 50 000 francs. Ntsina 50 000 pvanu. Poshoni. Kamdjaendjeza hata 50 000, montsi mbili ndraru. Bien. Namnambiye mba hindru mwaendjeza. Randzi Cheikhani ya tsililiya ze dhwamana zahe finance. 12 milliards ndo Cheikhani ya hantsi ya pacte. Ya hantsi za idaula. Yakahundra ye lapitali El Maarouf, hata iwaswili pvanu. Esha haho bo Mze Abudu utsi hayini. Rialishiwe. Ralinga. Non. Namretse batani. Raisi Azali kana udja urirenga pvanu en otage. Parce que nyi wana wa makabaila. Namronese zo mnyinyi mfanyao. Atsohamba, ikanga mwabo ndrabo. Hamba isho wewe watia, bo Mze Abudu. Pour le développement, pour la construction de l'hôpital El Maarouf. Isho wewe wafanya hazi wa undjiliya mapesa, wanika le shirika lahe mashinwa wa wahawe lapitali. Hindri. Upepvo. Upepvo bahi, yaani bahi. Koti ndjema bahi na karabati. Na uka mimi mwana wa Mwadjafiu. Non, namretse. Namretse batani. Etsi kena udja hende namna iyo, heyini mndru, nafanya udjizi wahe. Mimi ngamfanyo udjizi wahangu pvanu en tant que mi nde mze wahe matangazo. Mi nabaliya opération Mbushu, dami. Mi nde nahima, natriya shiuno hosoni mwe sirikali inu, hosoni mwa Raisi Azali. Ka ngarihimao ngariwanao ne Farantsa. Karitsukubali wa Komori watolwa o Maore, wapvahizwa kamkate udja hunu. Dami. Izo mi nafanya. Mi ndo ufanya. Qui va dire non ? Qui va dire non ? C'est moi. Mi nahima pvanu mezi mili ya kamili. Nahundra e mwana hangu, mwana shi wangu, Ubeidillahi Mshangama, harumwa e Facebook FM. Rahima ratene pvanu riwanao nkodo inu. Rahimiwa ne sirikali. Izo ndizo sisi rifanyao. Je fais le devoir de moi-même pour mon pays. Ngasi tayari. Ze damu zahatru zitriye. Hata sababu ndo watwaniya wahe ntsi yahatru. Sha tsi mnyanya.